Hasteo puila Tiprasa sikla sikli rok Koktripurani thani Hukni Hukumu Hukni Mukumu rokno Swrwnglainai puila beremo Swrwnglainai Tripura State Academy of Tribal Culture ni rang swrwngnai rok Koktripurani logie khorok chisni sikla sikli rok tongbayo borokno chung kaibri bodol snamai rinai o kaibri bodol Tiprasa huko tongnai rok garinge tongnai rok tangmung timung manai khni rok no khoboi juda juda borokni tangbiti tei borokni tongmung borokni jingjal borokni samung batang hukumu mukumu rok no swrwnglainai silainai o khorok chisni kaibri bodolno chung bolongo yakari rinai hapingo yakari rinai borokno chung yapari rinai da som berman te mairung abo banya borok chungno songi macha rinai Tiprasarokni siri sitini chamung hapingo man thokmani chakothok hapingo man thokmani mui kothorok mui khethung thaikethung rok hangjak pengjak igjak sokjak a toksa haya kheba juda juda chamung rok hachuko thangai Tiprasarokni kamio thangai Koktripura chimi mukti khiklai laikha swrwngnai sikla sikli rokbo mi akli chung phaimani bo buri masa ko dile balin goi phayo hapung kuchu khai kawinai go bera tu za khai wa buri za hinga ba hapung go buphangkai nai theka di za ro kawi se mati sau hinga oro jaga no goi nai brono bukha pusu bukha ba bai kha ro jaga thangai nai brono no goi nai masani to jimru to ulta tolale thas thamaya chu mahinke jungle asu pore nai sikro inki jungle chubre skamani inke mas to bangle asu kosto ke sung oro thumbara wo phaleka himboi hasugro ka we bro ni mukumu nai ni bangai sung oro phaleka bro asuk no kosto ke tonglayo bro 13 jora nukhung poribar tongo saltham hortham romoi Koktripurani thani swrwngmung namani Tiprasarokni hukni hukumu hukni mukumu rokno tangbiti rokno Tiprasarokni thangai tongmani langmano Tiprasarok gairingi tongoi tongmani langmano sina bagai o Tripura State Academy of Tribal Culture ni rang swrwngnai rokno norok bahaino kha bachari baidi borokno pandani bisingti borom blaya pharjaknai Koktripura borokno sokat rinai kothokuk hapengni moi snamai chari mannai mai moi snamai chari mannai rokno sokat boya pharnai norok nai mannai naisungi tongdi Koktripura wo full episode Koktripura Academy